Wana macingcha mangpli kasai phaikya mohi thakur para oba kino chomni oro kaisa warai tisa je lamprao yang jompui thangmani lama haikoba yang o chompoknogor thangmani lahar o lahar kitingnya oba kino oro kaisa solar battery bai rphaimani kaisa andro gondaro kiri koro jaga hnai solar kaisa rphaimani hingke na hari boba haike phusai telang thangka sikogrok nainai lagerana boba haingkha na hari obo o hano borok guri lai khina guri layo ko yang pako goi phuseri kha ombo thena sa sula asuk thugia inko bobo hake talang khana bo akol khri rok talang khana belekhen wana ma singta ta potop sa hawo kala jak oro inko joto lukoro mo tabu wana cinta nanglai tong tha bo saborok talang khana inko kamini borok banyang ko lam salanya bo saborok talang khana bo sagrade jatono na hambayanga kok sawa tini horni bisingo sengbo sainiya angbo tabo samung thana hani famous e tabo solar plaza no khoyo ngai battery chimi khoklang thangka bo musu busa khoklang thangka abo to sengtau pormano maya ga pormano kebo na jamano abo se sanare bo musu busle tlang thangka obo tini khoros kama tana tini horni bising khogwi tlang thangka pala sobayei battery khoklang thangka solar ni botani bagai telang kha arom na bagai telang kha ki o sushi yonan bai rang kring ja bo telang kha bo o solar battery bai arom na telang kha misade o battery kaisa 25 বছর থাঙ্গো o 25 বছর bo buni aromoi khogoi phali janai o battery bai 25 বছর থাঙ্গো battery 25 বছর থাঙ্গো usuk balo kharo solar paimani 3 বছর sakayako 3 বছর kayako na 2.5 বছর kakha Koro masuk pilala anggi tong masuk sana oro horo de pilala seng oro anggo warai chamni ang duan khayo ane bomong surja debrama warai noro goba hai tabu suar je better telang khangja ka oro tabu light musung mangla ka andro gondra tam khotong lanya noro o battery tabu judino sana thanga hangkai sarkatai bofan khaya wai bisulur phachinai bana 25 বছর গ্যারান্টি কালাংজাত ও মা 25 বছর গ্যারান্টি গ্যারান্টি ইনকো তাবো খওই স্টলাংজাও খারু খওই তাই মাইয়া আবো তাই manglak na nung ang dorba khaipana nung maya nung kha thangai dorba khadi ombo kamiklai aba warai chami gai aba gai mohi thakur parani bagai kaisa lampra bo thong kaisa lampra somni o jaga jottona develop tungthong o sati sing khangkai jotona sing khasa nugo obo haitana nini bungso sagra sidi ani bomong surja debrama do hambai do nono phungkachang dorawo a obai kino ta mala borok tani bagi telang khana ki develop khlainai borok ki hamkrai khlainai borok chini borok tong bakya haiko kubun borok dangkha buni mane chini bosongni borok dangkha kaisa ba haikeno sujuk subidar jaga je chomni wo o ba haikeno mohi thakur je lamprani je hati wo solar kaisa phaimani tani bagai battery khognani nangkha ki masaya ma tongo ki rang krei suang nani rang krei ki drak susi yornani rang krei sabuni tomungo bo takol o ma hai tomung rong dor sari didi kaisa develop khlainani hinai oba kini stick light thaikba solar light do phaimani joto thayono oba kini kiri koro jaga o jaga tabuk chomni wo oba kiri phaima jaga norok khoglai tonglai khangke boba haike develop tungnai joto lukurong wan sugi jai di oba haike no je hor kuthuk jorao party mung party nani nakha solar khogjana nakha haikba battery 25 বছর ওবো রানিং চলি মনো ব্যাটারি বেলাইখনে কাহাম লাস্টিং খালাইনাই জাত ওবো ভাই আরম না বাগে জতলাংখা হায়কবা বরক পাইনানি বাগৈ কাইসা ট্যাবলেট রংনি বাগৈ যা রাংরি করিনি বাগৈ বরক বা ও ভাই খকনানি নাখা ওম তাবু সোম আছে জাক ফাংসা ফুইসা জাক দো ফাংসা ন হনছনো ও সুলার ন ফাংসা দো তাই কাইসা ব মানে তলাং যাও খানি খনাও হারি নাইনাই লাগেনা গানাও থাঙ্গৈ ওমা বেলাইখন ওয়ান মস্তম শিকক আকার দंबाय খেও রো o ma yo tabung khnao oro tai develop ding lakha obo haike tabuk develop city haike bo oro unukti engnani hne solar rok phaimani se tabuk beter rok khogui talang jakho bo kpal rok talang khabo na hari talangai thangka na nya gere de ko tar khulugoi beter krikha ro sira light solar abo chimi hingke current thum phuisai malia borok
biang tui kakha borok u tin saka tui yang tui kakha na সম্ভব না iku yang tui o shiri tui kawoi tino kawoi romoi borok o dango thangka o ma belai khe wano ma singcha o mo ki tomung dang lai sie debelo dang sinai tibra sa kami wa ba ke tai chung sa dang sinai belai khe wano ma singcha o lukrok tong ba kya norok tamni bagai o ba hai develop no norok solar ni hai ko battery rok khokna ni nangkho Nobo news ni mangkling ni bising tui norok nobo na update puno goi tongnai develop ni jaga o ke bo ba hai yakta redi norok hoja tongde jotono o ba hai khlai ki angla chini tipra sarok monago no thangsinai gnorok bo ba hinja ka tinini mangkling nai tongnai rok jotono hambai kulumka